Awe ta un djabièrnè komun i koriente ku nos a lanta kaminda nos ta nos a prepará kompletamente pa e fecha final di e pago di impuesto di vehíkulo di motor. Pero si a sosodé algu ku nos a komprondé ku ta fuera di nos alkanse naturalmente ku tin di aber ku kabelnan di fiber den komunikashon, liñanan di komunikashon. Konsekuentemente no tin komunikashon Entre nos sistemanan pa asina e por prosesá e pago di impuesto di vehíkulo di motor ora ta trata pago via debit card, ATM debit cards. Dus nos mester a ahustá nos servisio na kliente, nos a informá tur nos klientenan na MFA ku a bin den gran, bo bisa eskala pa por kumpli ku nan pago di impuesto, ku awe nos no por atendé nan i nos ta Kurashá nan tambe pa nan sigui nos anunsionan, último anunsionan riba nos Facebook i website kaminda nos lo konfirmá e dia ku nos por kuminsá bèk pa aseptá pago di impuesto. Esaki ta algu ku ta fuera nos alkanse, nos ke pidi nos diskulpa pa kualker inkonviniensia, pero sí nos sa ku nos partnernan stratégiko ta trahando hopi duru riba e fayo tékniko aki pa asina ki nos por brinda e servisio ku semper nos kontribuyentenan ta kustumbrá kuné. Esaki lo trece si, consecuentemente, preguntanan cu nos contribuyente ta bisa, wel, e fecha final ta yegando, djaluna ta e fecha final, y kico nos por haci pa cumpli toch na tempo, mirando cu awe ta un dia perdi, bo por bisa cu nos no por a paga nos impuesto di vehiculo di motor. Nos ta bezig, mi ta bezig hunto cu Minister di Finanzas pa asina aki delibera si ta duna un dia of dos dia mas di extension.